Еттык. Вэтгавомын ылгыркын мэгсер вагыргын. Гым энанымӈылявыԓьэвым. Гым гэкэԓиткуйгым въэӈкин тамэньӈы каԓеткорак. Ынкъам гэкэԓиткупԓыткуйгым 2002 гивик въэӈкин тамэньӈы каԓеткорак. Нымкыӄинэт гивит гэмигсирэтигым въэӈкин мэнъотамэньӈырак. Ыттъэсъым нымкыӄинэт гивит гатвайгым энанымӈылявыԓьо ԓыгъоравэԓьэ елмэл. Игыръым тымигсирэтыркын вэтгавъёԓгык выяԓ. Амӄонысъо гымнан тыкэԓиркынэт ынкъам тытвыркынат торпыӈылтэ Мургин округкен. Гымнан тынумэкэвыркынэт ԓымӈылтэ грэпыт пиԓгъэйӈэт. Ынӄэната ӄынут гыттап йыръата тытваркын. Ӄэлюӄым Мургин варатэн гыёԓгыргын гаймысыԓьын. Гым гэкэԓиткуйгым ӈутку въэӈык. Я училась здесь, в Анадыре. Гым гэкэԓиткуйгым ӈутку въэӈык. Я училась здесь, в Анадыре. Нымкыӄинэт гивит гатвайгым энанымӈылявыԓьо. Много лет работала журналистом. Нымкыӄинэт гивит гатвайгым энанымӈылявыԓьо. Много лет работала журналистом. Амӄонысо гымнан тыкэԓиркынэт ынкъам тытвыркынат торпыӈылтэ. Каждый день я пишу и читаю новости на чукотском языке. Амӄонысо гымнан тыкэԓиркынэт ынкъам тытвыркынат торпыӈылтэ. Каждый день я пишу и читаю новости на чукотском языке. Гымнан тынумэкэвыркынэт ԓымӈылтэ грэпыт пиԓгъэйӈэт. Я собираю сказки, песни, горловое пение. Гымнан тынумэкэвыркынэт ԓымӈылтэ грэпыт пиԓгъэйӈэт. Я собираю сказки, песни, горловое пение. Мурыг варатэн гыёԓгыргын гаймысыԓьын. Чукотка обладает богатым культурным наследием. Мурыг варатэн гыёԓгыргын гаймысыԓьын. Чукотка обладает богатым культурным наследием.